Hello everyone, ani blog station narang na lam shogo narok kaham na tongbay na ang kakayo ang tini blog khaimani reason hingga ang ani parani lama no naithok sakha sabkhai rijak pujani somoi hinge no chini parawom te hege side side to bolong tongmani no tani rijago puja rok cherai rok bura burchi rok jotono kaham ke berai nai mane bagui hingga lama rok suja angkhai nuguta hingga ang mo naithok jakman bagui tini blog khaika ani earring ang snamani ani insta page ang sirwana nainedi ani Instagram Fab Finds by Saya hanine habi nainedi angke o jaga sirijak sakao eobuno hawaine Instagram o thangi naikhange kwbangma varieties of hair clip bokrogo berjane clip tei earrings kwbangma different type Korean earrings rok nai manai o jagao handmade earrings bo tongo tei readymade bo tongo angke ang nogo sokpaika chini lama muka parani lama angko jagao khumrok kaijak kwbangma green mang yang nasigi naikhankhe angko jagao chini gate ganao khamka hingke ang nogo sokpaikha nogo sokpaimani yagulo ang tam khainai tongdi ani blog gakai omo hingkai chini gate bisingo omo haike buphang kwbangma tongo hingkai ang belai no lengkha ani mwkhang rok ekdom ramrajak gari line gari bai phaimani tini hingkai ang nogo sokpaikha nainedi chini nog buntui bolongmang tok rok khabrumjak hingkai babu nogo tongo hingke ang tabuk tam khai ang nogo nainedi sokpaimani yagulo ani babu tenki sabkhai tong hingke ani babu saka bo mangso rugui tongo hinai hingke so ang amlo songnani bagui kasing mosola omono kholina phaikha mochinaro no erjak hingkai nainedi ang mangso songmani mangso no hingka ang already rukjak babu rugui tonmani gamsuk tei somoi nagalak songnani hingke alu rok no ang baja khaina kha hingke mosola rok kurugui nai ang tini songoi rerkha hingke mangso koto munjak hingke amsuk somoi nalia hingke ang je kasing mosola khori tummani no subui nai yak bai saproi nai tabo gura khai muio risinai tangke muila munisi tongkha hingke ba hingke ang mono tei srapsa tongoi kholobui nai gari sinai hingke motomoi si tongkha ani muile belai khese kasing mosola no ang belai khe motomjago norok le mura motomjak bai norok o blai no tami hin norok ni kok bai riang kok bai khe mono bakhor ja hingke mo bakhor no hina ang chwng hingkai kasing mosola hino ta hingke ani mui no norok nugui nai thokto tongma tongkha kisa sainai baidi kisa sairok baidi tabuk hingka ang kifil si tongphio tini nongni para rogo buda Siyari lop phung naila Siyari mang noi talai tongkha takphan Siyari kupulung kheto rogo bo kheto yang Siyari kupulung tongthokmani Durga Puja season paiketa Bagui Siyari lop thanda sal tongthok bang ti tongthok jaksuk mia ka ang o jaga o lama no nang sakmani ko mia hingkai kwsak ta sal kran tini hingkai Siyari lop pamtui mang blai rogo kisingjak tini thegele thandang thotok bahai bongno siduti alka din dok gitabu ang kheto phai sokpaikha yang ti shortcut lama jeng omo yang ti thangkangke kheto parang hangke no lama gari makau hingke yang nasigi naikhaga kebo phani gari kirima singsa Siyari lop mo hingkai jabra logoi thangbaikha kheto ni mai rok nasigi nai bedi mo phladung phurun theke mai nosto tongmani hingke yang om nainai di o jaga bo mai nosto ongoi thangbaikha chini borok rok ni hingke ang tabu gari nasigi tongo agartala thangnani bagui so ani blog no norok naithokjak baikha hingke kisa je katal rok subscribe khairnani ta korjabadi hingkai tei like bo reijabadi so ani blog tini ni bagui amsuk jora tei no jotono no hambai ani blog no paithak jora naimani bagui.